Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, jroh nibak uroe nyoe sehat. Inan bagi bampu na sehat. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Droeneuh bak bagah that neukeureuja. Memang beutôi-beutôi taat, kutoke mandum. Nyoe lôn sapa narib droeneuh Teungku Cicém Panyai Ku. Nya meunan. Jadi keuwajéban geutanyoe sibagai kuli nyoe keureuja. Nya meunan. Sabab Allah Subhanahu wa Taala geupeugah, raseuki geubri keupada sesiapa nyang keureuja beusunggoh-sunggoh. Kon keureuja sunggoh-sunggoh, soe nyang hana keureuja sunggoh-sunggoh memang kan? Hana pok seumpom lagèe nyan, hana poh-poh droe meusti guna dari. Beutôi na hai Teungku Cicém Panyai Ku. Nyan ka na dalam ulèe lôn mandum, hana peue neujak hireuen kupeugah. Rehat nyan ka na dalam ulèe lôn. Rehat meusti minèt han jeuet teulat. Tamong keureuja dak deungoe jeuem rambah na peue. Nya meunan. Keureuja jameun nyoe pane na keureuja umpom-umpom, keureuja ngon kiték. Ngon aneuk kiték takeureuja, tagot. Keureuja umpom-umpom watèe tuha-tuha lôn awai. Thôn 1950, bèk na salah na. Na mantah. Pane dua kutiek bom watèe nyan. Nyang bèk mikeng-mikeng.